Rak gay e, Rakmiu gay e, Kailuang Luimei, Rangsau Luimei, Rang le Ramtuan, Aram Luangrian Rang, Aram Luangrian Rang gay e, Rakmiu Kaliam tu kume. Mei gei tui dat puni, na kai kamei, hei how na si kem na. Request akhat na tiilou ni e. Aniu mei tuang competition ta kai bammei tuang ganv khou, katuang katuang mobile khou rui na video laalou nimei tei guangna tina katuanglou phu, kapaeng mei thu rui laalou phu twmei judge pi thu ni zaeng huaylou pu tuang the. Video laa bammei kalung khou na chi thu tiilou phu, judge swmei ganv khou obstruct swmei e twna salou bam e. Kaganv asan mak khou mei tuang competition nei guay kani dui the ai kalang khou nai bam the, volleyball third place khatni final khou ta pulap punimei zaeng khou na, mei khou referee, judges swlou nimei guay kazanc kaplou tei mei tak khatna mei tuang stage khou guanglou phu, volleyball final referee Pouzai Gay, Mister Rayang, Gaychunpou, Dinthau Rey, khatni team Dinganang, kaniw rui na mei tuang stage khou guangna nangniw tuang takai nimei tuang luang khou tei katumhmei lung khou final swna kaganv swmaan mak nga kau khou tei referee kazanc kaploumei guay ta mei tuang stage khou guanglou khang tithay pi tuang the. Mei tuang dance troupe rui na Guaynanglong Longrian, Rang Lam, Hornbill Lam the. Aniu mei guayna kalam tei thay, thay mbu khang mei tuang This is a Hornbill dance, originate from the hornbill, a bird called hornbill, how a male hornbill and a female hornbill took up the family. Raeng kakui rui raeng nac thiammei ganv khou, raeng kui khou bam, duak bam khou tei, raeng kadui rui kakui le kana mun khang kadui rui makuat bammei lun. Raeng nac nunc daic thau datna, raeng pang patna sampatmei lun ta tei lianlou bam tuang the. Thunc ku e, Guinanglong Longrian, Oinamlong John, showing their showcase with a competitive mood and setting with all the songs and the synchronizations that which they have shown through the dance and through the songs and through the beat of the beautiful drum beaters. Thank you, Oinamlong Longrian, for the outstanding dance which you have performed, not just and only in the line of competition, but presenting and showcasing the goodness of our Rongmei society, which was and which had been given as a gift from our forefathers through our dance and songs. Thank you so much, Oinamlong Longrian.